A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz yaac hlo faaux yiem sienx fim. Yie se Zeux Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh jorm hnyouv nyei muangx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo daaih taux Se^kaa^li^yaa da'faam zaang. Se^kaa^li^yaa da'faam zaang da'yietv mingh taux da'ziepc yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou, oix bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux ndaangc orqc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv ceng meih. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx yie mbuo haih mengh baeqc naaiv douc Ziouv nyei zien leiz oc. Tov Singx Lingh gunv jienv yaac dorh yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, haih maaih waac porv mengh naaiv douc Ging-Sou. Ziouv aac, tov maaih Ziouv nyei Singx Lingh longc yie zoux Ziouv nyei bou, fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz, bun muangx nyei haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei za'eix, dongh haaix norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv nyei dorngx. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh benx fin-saeng porv mengh njaaux yie mbuo oc, bun yie mbuo haih mengh baeqc taux Ging-Sou nyei zien leiz, haih sienx duqv longx, sienx duqv horpc, ei jienv Ziouv bun yie mbuo sienx nyei jauv, bun mbuo haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, ei Ging-Sou njaaux nyei waac. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Weic naaiv yie jouh Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh dorh. Laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mbuo nzuonx daaih taux Se^kaa^li^yaa da'faam zaang. Ih zanc mbuo hoqc jienv Tin-Hungh bun Se^kaa^li^yaa buatc nyei 10 nyungc laauc yaangh nyei sic, bun mbuo jangx jienv gorngv, naaiv yaac za'gengh benx yietc douc Ging-Sou nyei waac-beiv. Mbuo oix zuqc zaah mangc naaiv deix 10 nyungc laauc yaangh nyei sic. Oix zuqc zaah mangc hnangv yietc zungv gorngv taux yietc diuh jauv. Mangc domh fangx zoux bun mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc laauc yaangh nyei sic nyei eix leiz. Mbuo oix zuqc beiv ganh buonv sou fai ganh buonv douc waac nyei Ging-Sou. Hnangv Bide gorngv, da'yietv longc jienv jiex oix zuqc bieqc hnyouv. Maiv maaih haaix dauh haih longc ganh nyei za'eix porv mengh douc waac mienh douc daaih fiev wuov deix Ging-Sou nyei waac. Yiem da'nyeic Bide da'yietv zaang 20 yiemc. Naaic mbuo oix zuqc beiv mangc yietc zungv douc waac nyei Ging-Sou, weic haih duqv domh fangx yietc liuz nyei hnoi yiem zinh ndaangc mingh taux nqa'haav hingv. Da'nyeic nyungc laauc yaangh nyei sic, Yo^su^waa domh sai mienh caux Saadaan. Se^kaa^li^yaa da'faam zaang da'yietv yiemc. Ziouv aengx bun yie mangc buatc Yo^su^waa domh sai mienh souv jienv Ziouv nyei fin-mienh nyei nza'hmien. Saadaan yaac souv jienv Yo^su^waa nyei mbiaauc bung ga'hlen oix gox ninh. Ziouv aengx bun yie mangc buatc Yo^su^waa domh sai mienh. Jangx jienv oc, naaiv maiv zeiz dongh dorh I^saa^laa^en Mienh bieqc yiem Tin-Hungh laengz bun nyei deic-bung wuov dauh Yo^su^waa. Mv baac ninh benx domh sai mienh, caux I^saa^laa^en zoqc nyei wuov deix mienh fu-sux Ziouv. Naaic deix baeqc fingx zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon, aengx zuqc nzuonx Ye^lu^saa^lem. Yo^su^waa naaiv norm mbuox eix leiz se Njoux Duqv Nyei Ziouv. Yiem ngaengc waac Janx-Gikc waac se Yesu. Fin-mienh zunh mbuox taux Giduc cuotv seix nyei jauv gorngv, ninh oix duqv dauh dorn. Meih oix zuqc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Matv^taai Sou da'yietv zaang 21 yiemc hnangv naaic gorngv, Meih oix buatc naaiv dauh domh sai mienh puix duqv heuc Yo^su^waa, yaac biux mengh taux I^saa^laa^en Mienh yaac horpc zuqc duqv zoux nyei se cing-nzengc nyei domh sai mienh nyei fingx, Souv jienv Ziouv nyei fin-mienh nyei nza'hmien. Naaiv dauh fin-mienh se Ziouv Yesu Giduc. Ndaangc ninh daaih benx baamh mienh, Saadaan yietc souv jienv Yo^su^waa nyei mbiaauc bung ga'hlen. Gengh zien nyei, se gorngv Se^kaa^li^yaa buatc Yo^su^waa, ninh yaac buatc Saadaan. Eix leiz se za'gengh maaih Saadaan nyei. Ninh yaac za'gengh benx laanh mienh. Yiem mbuo nyei lungh ndiev mbuo buatc mienh aengx oix hiuv duqv Saadaan nyei jauv. Giduc mienh ganh zungv la'kuqv mingh lauh yaac maiv jangx taux aqv. Dauh baav liemh maiv sienx, mv baac za'gengh maaih Saadaan nyei, mienh muoz-doic aac. Ih zanc ninh yaac oix benx laanh mienh. Ih jaax camv dauh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac hnamv taux Saadaan nyei jauv, oix gox ninh. Saadaan yaac souv jienv Yo^su^waa nyei mbiaauc bung. Ninh souv jienv naaic yaac haih maaih eix leiz gorngv ninh oix tengx fai oix goux Yo^su^waa. Mv baac zien nor, ninh yiem naaic weic gox Yo^su^waa. Naaiv se Saadaan zanc-zanc zoux nyei sic. Ninh maiv zeiz weic oix tengx mienh. Ninh se weic oix gox mienh, hoic mienh. Ging-Sou gorngv, meih caux yie maaih tengx mbuo tov Zaangc Diex wuov dauh. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc maaih tengx mbuo tov Zaangc Diex wuov dauh? Weic zuqc win-wangv gox mbuo. Hnangv yiem Laauc Yaangh 12 zaang da'10 yiemc gorngv, weic zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ziangh hnoi ziangh muonz gox mbuo nyei gorx-youz wuov dauh. Saadaan yaac souv jienv Yo^su^waa nyei mbiaauc bung ga'hlen gox ninh. Saadaan aengx gox I^saa^laa^en Mienh. Ninh za'gengh benx gox Yiutai Mienh wuov dauh. Mv baac mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo maaih tengx mbuo tov Zaangc Diex wuov dauh. Yo^han fiev gorngv taux sienx Yesu Giduc nyei mienh gorngv, Yie nyei fu'jueiv aah! Yie hnangv naaiv nor fiev bun meih mbuo weic bun meih mbuo maiv baamz zuiz. Se gorngv haaix dauh baamz zuiz nor, mbuo maaih dauh tengx mbuo tov Zaangc Diex, se baengh fim wuov dauh Yesu Giduc. Se Ziouv Yesu Giduc yaac benx Tin-Hungh nyei fin-mienh. Naaiv Se^kaa^li^yaa buatc laauc yaangh nyei sic, Yo^su^waa domh sai mienh souv jienv ninh nyei nza'hmien. Da'nyeic yiemc, Ziouv gorngv mbuox Saadaan, Saadaan aah! Ziouv hatc meih aqv. Ziouv, dongh ginv Ye^lu^saa^lem wuov dauh, hatc meih aqv. Naaiv dauh mienh hnangv yiem douh-nzauh baeng cuotv daaih nyei yietc nqan zaangh. Ziouv hatc meih aqv. Yie haiz naaiv gorngv duqv sienc haic. Yie haih gorngv gauh ciouv naaiv. Mv baac Tin-Hungh taaih ninh daaih wuov dauh benx lungh ndorm nyei hleix, lungh ndorm nziouv nyei dorn. I^saa^yaa 14 zaang 12 yiemc. Tin-Hungh zeix daaih nziex ninh benx hlang jiex wuov dauh, liuz ninh yaac baamz zuiz. Haaix nyungc zuiz? Maaih hnyouv hanc zoux fai zoux zaqc? Maiv zeiz. Ninh ganh zoux maux. Ninh maaih leiz ginv duqv, mv baac ganh jiex hnyouv ngaengc Tin-Hungh. Naaic se zuiz. Yie mbuo yietc zungv hnangv ba'gi yungh yangh dorngc jauv, gorqv-mienh yangh gorqv-mienh nyei jauv hnangv. I^saa^yaa 53 zaang da'6 yiemc. Laaix mienh ei ganh nyei jauv zoux cingx daaih daix mienh, zoux zaqc, gorngv-baeqc, hienx auv hienx nqox. Naaiv se maanc mienh kuonx hnyouv nyei sic. Dongh ginv Ye^lu^saa^lem wuov dauh hatc meih aqv. Naaiv bun cing maiv zeiz gorngv hemx Yo^su^waa, mv baac gorngv Ye^lu^saa^lem Zingh naaiv norm guoqv nyei domh zingh. Naaiv dauh mienh hnangv yiem douh-nzauc baeng cuotv daaih nyei yietc nqan zaangh. Ne^mbu^katv^netv^saa mietc liuz Ye^lu^saa^lem Zingh, buatc hnangv maiv haih siang-ceix. Zingh mbaang waaic benx ga'naaiv-ndui 70 hnyangx. I^saa^laa^en yiem naaiv norm mbaang waaic nyei ga'naaiv-ndui ganh aengx ceix siang-ceix naaiv norm zingh, se hnangv yiem douh-nzauc baeng cuotv daaih nyei yietc nqan zaangh nor. John Wesley heuc ninh ganh benx yiem douh-nzauc baeng cuotv daaih nyei yietc nqan zaangh. Yie hnamv daaih ih zanc camv dauh mienh yaac buatc ganh hnangv naaic. Daaih lorz Giduc nyei dauh dauh mienh yaac hnangv yiem douh-nzauc baeng cuotv daaih nyei yietc nqan zaangh. Se^kaa^li^yaa da'3 zaang da'3 yiemc. Yo^su^waa zuqv jienv laih hlopv nyei lui-houx souv jienv fin-mienh nyei nza'hmien. Naaiv kang laauc yaangh nyei sic, Ziux wuov nor maiv zeiz biux mengh taux Yo^su^waa domh sai mienh hnangv. Mbuo oix buatc naaiv laauc yaangh nyei sic dau aqc haic nyei waac-naaic, kuonx hnyouv nyei sic, se mbuo hiuv Tin-Hungh oix dorh I^saa^laa^en nzuonx deic-bung. Ninh yaac oix yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Ninh mbuo oix nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei dunh yunh nyei baeqc fingx. Ih zanc corc maiv hnangv naaic, mv baac Tin-Hungh gorngv ninh oix hnangv naaic zoux, oix ceix fuqv ninh mbuo yiem nyei wuov norm deic-bung. Ih zanc baeqc fingx corc yiem leih go Tin-Hungh. Ninh hnangv haaix nor haih hnangv naaic zoux? Yiem Se^kaa^li^yaa nyei ziangh hoc ninh mbuo leih go Tin-Hungh yaac zoux zuiz. Ih zanc zuiz-mienh yaac yiem naaiv norm deic-bung. Hnangv naaic, hnangv haaix nor haih benx cing-nzengc nyei deic-bung? Zinh ndaangc laauc yaangh nyei sic, Tin-Hungh zoux longx jiex. Ninh korv-lienh I^saa^laa^en Mienh, biux mengh cuotv yiem ninh dingc I^saa^laa^en nyei win-wangv nyei zuiz, yaac fingv deic-bung bun baeqc fingx aengx hnangv zinh ndaangc nor longx. Mv baac mienh yaac oix hiuv gorngv, naaic norm guoqv nyei zuangx mienh baamz zuiz laih hlopv. Cing-nzengc haic nyei Tin-Hungh hnangv haaix nor haih ei ninh nyei za'eix zoux? Baengh fim nyei Tin-Hungh hnangv haaix nor haih korv-lienh ninh mbuo? Hnamv daaih se gorngv mbuo zaah mangc naaiv kang laauc yaangh nyei sic, mbuo ziouc mengh baeqc naaiv nyungc sic. Yo^su^waa zoux div ninh nyei guoqv mienh. Se gorngv mbuo doqc jienv mingh nor, ziouc oix buatc ninh nyei lui-houx laih hlopv haic. Domh sai mienh oix zuqc zorng maiv maaih dorngx nqemh nyei lui-houx. Maiv hnangv naaic, ninh ziouc maiv haih fu-sux Tin-Hungh. Wuov zanc Yo^su^waa za'gengh benx domh sai mienh. Mv baac yiem naaiv kang laauc yaangh nyei sic, ninh zoux div ziangh norm guoqv nyei mienh. Yo^su^waa ganh maiv zeiz dunh yunh maiv maaih dorngx daanh. Maiv gunv ninh benx Tin-Hungh nyei domh sai mienh, mv baac ninh laih hlopv. Yie maiv hiuv nziex ninh laih hlopv nyei. Mv baac yie hiuv duqv domh sai mienh zanc-zanc zoux div ziangh norm I^saa^laa^en Guoqv. Beiv hnangv yiem fiqv zuiz hnoi domh sai mienh bieqc gauh cing-nzengc jiex wuov qongx, div ziangh norm guoqv nyei mienh. Fih hnangv nyei, Ziouv Yesu benx mbuo nyei domh sai mienh. Ninh benx yietc zungv Giduc mienh, jiu-baang nyei mbu'ndongx mienh. Ih zanc ninh yiem zaangc Diex nyei nza'hmien weic mbuo. Mbuo mangc Yo^su^waa yiem naaiv Se^kaa^li^yaa nyei 10 nyungc laauc yaangh nyei sic, yaac hiuv gorngv benx douc waac gorngv taux I^saa^laa^en Mienh, I^saa^laa^en ziangh norm guoqv, tengx mbuo gauh haih porv mengh Ging-Sou. Yo^su^waa se hnangv benx jangx-hoc nor, beiv hnangv fangx fai tengx mienh nyei hnyouv, tengx mienh nyei mienh. Tin-Hungh ginv ninh yaac ginv I^saa^laa^en Fingx. Domh sai mienh oix zuqc zuqv longx nyei lui-houx, nzueic yaac maaih njang-laangc haic. Yo^su^waa domh sai mienh zoux div guoqv nyei zuangx mienh. Ninh nyei lui-houx horpc zuqc cing-nzengc, maiv laih hlopv nyei. Ninh zuqv jienv laih hlopv nyei lui-houx. Ziux wuov nor, naaiv joux laih hlopv eix leiz se naetv zuqc baamh mienh nyei nqaiv. Maiv daan laih hlopv hnangv, corc aengx zueiz haic. Nernh Jiex nyei Tin-Hungh buatc I^saa^laa^en Guoqv nyei zuiz hnangv naaic. Hnangv haaix nor zorc naaiv kang sic? Maaih dauh m'jangc mienh longc douc waac nyei ga'naaiv caux yie gorngv, Yie baamz dongh maiv haih guangc bun yie nyei zuiz zeiz nyei fai? Yie dau, Meih maiv zeiz baamz dongh maiv haih guangc bun meih bun nyei zuiz. Giduc daic weic yietc zungv meih nyei zuiz. Maiv gunv meih benx haaix dauh fai zoux haaix nyungc, ih zanc meih haih daaih lorz ninh nyiemc meih nyei zuiz, yaac kaux ninh zoux ninh nyei Njoux Ziouv. Se gorngv meih ziepc zuoqv nyei zoux, ninh oix guangc meih nyei zuiz. Giduc zoux bun leiz-latc nzengc mi'aqv. Hnangv naaic, haaix dauh sienx kaux Giduc ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Lomaa Sou da'10 zaang da'4 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv, maiv gunv meih zoux dorngc haaix nyungc, yaac haih kaux Ziouv Yesu Giduc daaih lorz Tin-Hungh duqv nyei. Maiv gunv mbuo zoux nyei haaix nyungc zuiz, Ziouv Yesu haih tengx nzaaux nzengc duqv. Mbuo ganh oix zuqc daaih lorz ninh, kaux ninh, nyiemc mbuo nyei zuiz bun Ziouv Yesu ganh. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Se^kaa^li^yaa da'3 zaang da'4 yiemc. Wuov dauh fin-mienh ziouc mbuox souv ga'hlen wuov deix, Jaiv nqoi ninh laih hlopv nyei lui-houx maah! Ninh aengx gorngv mbuox Yo^su^waa, Mangc maah! Yie zorqv nqoi meih nyei zuiz mi'aqv, yaac oix bun meih zuqv nzueic haic nyei lui-houx. Gunv sienx yie, naaiv se benx loz-ngaengc waac nzueic haic nyei fangx. Yo^su^waa maiv haih zuqv jienv laih hlopv nyei lui-houx, souv jienv baengh fim caux cing-nzengc nyei Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh hiuv duqv ninh mau. Ninh laih hlopv nyei jauv zoux bun Saadaan haih lorz jauv gox ninh. Yo^su^waa maiv daan zoux div I^saa^laa^en Mienh, yaac zoux weic mbuo ih jaax nyei mienh hnangv. Yiem Yo^su^waa nyei maengc tengx mbuo buatc Giduc mienh nyei zuiz. Yo^su^waa benx sai mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh orn jienv sai mienh. Mbuo ih jaax hnoi dauh dauh sienx nyei mienh benx sai mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mv baac mbuo maaih deix mienh zuqv laih hlopv nyei lui-houx souv jienv nyei. Nziex meih oix gorngv, Zeiz nyei. Mv baac yie maaih Giduc zoux yie baengh fim nyei jauv. Se gorngv meih duqv njoux mi'aqv, naaic zien nyei. Benx ih zanc mbuo buatc nyei naaiv kuaaiv fangx, laih hlopv nyei lui-houx eix leiz se zuiz. Meih oix zuqc jaiv nqoi, oix zuqc zuqv cing-nzengc nyei lui-houx. Eix leiz se Giduc baengh fim nyei jauv. Naaiv benx meih caux yie duqv njoux nyei fangx. Hnangv naaic, naaiv yiemc Ging-Sou cingx daaih maaih eix leiz haic. Yie oix bun meih zaah mangc Lomaa Sou jiez gorn da'faam zaang nyei waac. Mouz laanh mienh zungv baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Mbuo dauh dauh laih hlopv haic souv jienv ninh nyei nza'hmien ziux ninh mangc. Mbuo baengh fim longx jiex nyei se hnangv laih hlopv haic nyei lui-houx huv. Mbuo hnangv Yo^su^waa, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Tin-Hungh dau gorngv ih zanc Tin-Hungh bun mienh hiuv duqv hnangv haaix nor haih duqv caux ninh horpc hnyouv daaih. Se maiv zeiz kaux leiz-latc, mv baac leiz-latc caux douc waac mienh nyei sou zoux zorng-zengx gorngv naaiv maiv kaux leiz-latc nyei za'eix. Weic zuqc mienh sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh cingx bun dauh dauh mienh sienx wuov deix duqv caux ninh horpc hnyouv, yaac maiv maaih haaix dauh ganh nyungc weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc gomx. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en longc Giduc Yesu zuoqc mienh nzuonx, ziouc bun mienh caux ninh horpc hnyouv daaih. Naaiv yiem Lomaa Sou da'faam zaang 21 mingh taux 24 yiemc. Weic haaix diuc? Weic zuqc Giduc daic nziaamv liouc cuotv weic bun meih caux yie hnangv laih hlopv nyei lui-houx huv nor daaih lorz ninh. Ninh maiv a'hneiv mbuo laih hlopv fai lui-houx huv, oix tengx mbuo jaiv nqoi, yaac oix bun mbuo zuqv jienv Giduc baengh fim nyei jauv. Se gorngv mbuo zuqv jienv Giduc baengh fim nyei jauv, maiv maaih haaix dauh fai haaix nyungc Tin-Hungh zeix daaih nyei maanc muotc nyei ga'naaiv haih gox duqv mbuo, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh ginv daaih nyei wuov dauh. Bun mbuo mangc Lomaa da'betv zaang, Baulo gorngv, Hnangv naaic, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Hnangv naaic mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Se gorngv Tin-Hungh tengx mbuo, haaix dauh haih caux mbuo doix-dekc? Tin-Hungh liemh maiv nzaeng ninh ganh nyei Dorn, zungv bun ninh weic mbuo zuangx mienh siev maengc. Hnangv naaic, ninh zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Ninh maiv zeiz oix zorqv maanc muotc baeqc baeqc ceix bun mbuo fai? Haaix dauh haih gox Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh? Tin-Hungh ganh gorngv ninh mbuo maiv maaih zuiz. Hnangv naaic, haaix dauh haih dingc ninh mbuo maaih zuiz? Giduc Yesu fai? Giduc Yesu daic mi'aqv. Tin-Hungh yaac bun ninh aengx nangh daaih. Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx tengx mbuo jouh Tin-Hungh. Lomaa Sou da'betv zaang 31 mingh taux 34 yiemc. Mbuo maaih kuv Njoux Ziouv. Se gorngv mbuo kaux ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, ninh maiv daan zorqv nqoi mbuo nyei zuiz, jaiv nqoi mbuo laih hlopv nyei lui-houx, yaac zorqv ninh baengh fim nyei lui-houx bun mbuo zuqv. Maiv maaih haaix dauh haih gox Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Weic naaiv, mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh oix tengx meih. Tin-Hungh oix njoux meih. Meih oix zuqc daaih lorz yaac sienx kaux ninh. Mv baac Tin-Hungh nyei naamh nyouz haih baamz zuiz nyei fai? Haih nyei. Liuz oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ziepc zuoqv baengh fim nyei ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Yiem da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc. Se gorngv sienx Ziouv nyei mienh dorngc zuiz, ei naaiv yiemc Ging-Sou oix zuqc nyiemc zuiz. Se gorngv meih caux yie maiv duqv caux Tin-Hungh jiu tong, mbuo ziouc oix ndortv camv haic, oix bungx ndortv nzengc yietc zungv mbuo nyei baengh orn, ndortv nzengc mbuo nyei hatc maaz, yaac haih ndortv nzengc mbuo bungx hnyouv nyei jauv. Mienh camv maiv haih bungx laangc ninh mbuo duqv nyei njoux en, weic zuqc ninh mbuo corc baamz zuiz. Aengx maaih nyungc se mbuo maiv haih duqv lengc jeiv nyei fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv Yo^su^waa oix zoux domh sai mienh souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien, ninh oix zuqc zuqv cing-nzengc nyei lui-houx. Tin-Hungh yaac korv-lienh mbenc cing-nzengc nyei lui-houx bun ninh. Maaih ceix en nyei ndau wuov weic yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ih zanc mbuo yaac maaih ceix en nyei weic. Giduc siev ninh ganh nyei maengc daic ceix en nyei weic, weic fiqv mbuo nyei zuiz. Yiem Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang da'2 yiemc za'gengh mbuoqc horngh haic nyei sic. Naaiv benx Tin-Hungh mbenc weic mbuo longx jiex nyei jauv. Nziex meih maiv a'hneiv dongh Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en Mienh weic zuqc meih haiz mbuoqc horngh haic nyei fai? Se maiv zeiz. Ninh yaac maiv duqv ginv yie weic naaic norm dorngx. Yie benx zuiz-mienh, oix zuqc kaux Giduc cingx daaih haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Se^kaa^li^yaa da'3 zaang da'5 yiemc, yie ziouc gorngv, zorqv diuh cing-nzengc nyei m'nqorngv-beu beu jienv ninh nyei m'nqorngv. Ninh mbuo ziouc zorqv diuh cing-nzengc nyei m'nqorngv-beu beu jienv ninh nyei m'nqorngv. Wuov zanc Ziouv nyei fin-mienh souv jienv ga'hlen. Aengx gorngv taux naaiv diuh m'nqorngv-beu weic benx jangx-hoc, domh sai mienh nyei lui-houx oix maaih diuh m'nqorngv-beu. Naaic diuh m'nqorngv-beu oix zuqc fiev jienv gorngv cing-nzengc weic Ziouv. Yo^su^waa maiv maaih m'nqorngv-beu weic zuqc ninh laih hlopv nyei lui-houx se bun cing ninh zungv maiv cing-nzengc weic Ziouv. Mv baac ninh duqv zipv diuh m'nqorngv-beu fiev jienv gorngv cing-nzengc weic Ziouv. Tin-Hungh oix longc ninh hnangv hoz nqaang Tin-Hungh oix longc I^saa^laa^en Mienh nqa'haav jiu-baang duqv dorh cuotv baamh gen liuz, domh naanc zingh hnoi I^saa^laa^en oix benx zorng-zengx weic Tin-Hungh. Yiem 1000 hnyangx nyei lungh ndiev, ziangh guoqv nyei mienh yaac oix benx sai mienh yiem naaiv baamh gen. Se^kaa^li^yaa da'3 zaang da'6 mingh taux da'7 yiemc. Ziouv nyei fin-mienh hnangv naaiv nor kuinx Yo^su^waa, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Se gorngv meih yangh yie nyei jauv yaac ei jienv yie paaiv nyei waac, meih ziouc duqv gunv yie nyei biauv, goux yie nyei biauv nyei laatc gu'nyuoz. Yie ziouc bun meih duqv yiem souv jienv naaiv deix mienh mbu'ndongx. Naaiv za'gengh porv duqv mengh haic. Zinh ndaangc Yo^su^waa laih hlopv mv baac Tin-Hungh maaih njoux en, haih ceix en yaac korv-lienh ninh. Ih zanc Yo^su^waa duqv njoux mi'aqv, mv baac Tin-Hungh gorngv, Se gorngv meih oix yie longx, meih oix zuqc goux ganh cing-nzengc, oix zuqc yangh yie nyei jauv, oix zuqc muangx yie nyei waac. Maiv daan Tin-Hungh caux Yo^su^waa gorngv hnangv, yaac caux naaiv norm guoqv gorngv. Ih zanc ninh yaac caux meih aengx caux yie gorngv. Hnangv Ziouv Yesu gorngv nor, Se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc. Mbuo buatc dauh baav mienh hnamv daaih, se gorngv ninh mbuo kaux Ziouv nyei en duqv njoux, ninh mbuo oix zoux haaix nyungc yaac duqv. Naaic maiv horpc. Se gorngv meih ei jienv ganh nyei eix zoux, meih ziouc maiv duqv kaux Tin-Hungh nyei en duqv njoux, weic zuqc meih oix zuqc hnamv dongh daic weic njoux meih wuov dauh. Se gorngv meih za'gengh zipv ninh, sienx kaux ninh, meih oix yiem ninh duqv hitv kuonx. Se gorngv meih yiem ninh hitv kuonx, meih ziouc oix muangx ninh nyei waac, yaac oix ei jienv ninh nyei eix zoux. Zungv maiv haih zoux duqv ganh nyungc aqv. Ih zanc mbuo aengx mangc taux Tin-Hungh nyei bou nyei laauc yaangh sic maaih mbuox heuc nquaah wuov dauh. Se^kaa^li^yaa da'3 zaang da'8 yiemc, Ging-Sou gorngv, O Yo^su^waa, domh sai mienh aac, meih caux zueiz jienv meih nyei nza'hmien nyei doic, se zoux jangx-hoc longx nyei sai mienh. Muangx maah! Yie oix dorh yie nyei bou, dongh maaih mbuox heuc nquaah wuov dauh daaih. Yie oix dorh yie nyei bou, dongh maaih mbuox heuc nquaah wuov dauh daaih. Naaiv benx Ziouv Yesu Giduc nyei kuv fangx. Nquaah wuov dauh, mienh hiuv duqv longx gorngv benx Me^si^yaa nyei fangx. I^saa^yaa longc naaiv kuaaiv fangx weic douc gorngv taux Giduc daaih zoux Ziouv da'yietv nzunc wuov. Jetc^se nyei dorn oix cuotv diuh cunx. Ninh nyei nzungh oix cuotv nquaah, nquaah yaac ziangh biouv. I^saa^yaa 11 zaang da'yietv yiemc. Ye^le^mi yaac hnangv naaiv nor gorngv, Giduc daaih zoux baamh gen nyei hungh. Ziouv gorngv, Hnoi-nyieqc oix taux, yie oix heuc Ndaawitv liepc baengh fim nyei cunx. Ninh oix zoux hungh gunv yaac longc cong-mengh zoux. Ninh yaac oix yiem deic-bung zoux baengh fim, zoux duqv horpc. O Ye^su^waa domh sai mienh aac, meih caux zueiz jienv meih nyei nza'hmien nyei doic. Tin-Hungh caux Yo^su^waa caux ninh nyei sai mienh doic gorngv, ninh caux ninh mbuo gorngv haaix nyungc? Naaiv da'betv yiemc haih aengx fiev benx, Yie maiv bungx bun meih, Yo^su^waa, caux meih nyei sai mienh doic ndutv gong, weic zuqc yie oix bun meih zoux Me^si^yaa nyei fangx, dongh ninh oix hnangv cuotv nquaah daaih, oix zoux longx yie nyei bou, yaac oix zoux sai mienh nyei gong. Yie yaac buangv nzengc hnamv maiv zaaic nyei njang-laangc nquaah wuov dauh. Se^kaa^li^yaa da'3 zaang da'juov yiemc. Mangc maah! Yie zorqv norm la'bieiv an jienv Yo^su^waa nyei nza'hmien. Yiem wuov norm la'bieiv maaih siec bung. Yie yaac oix ndingh jangx-hoc yiem wuov norm la'bieiv. Nduqc hnoi hnangv yie oix zorqv nqoi naaiv norm deic-bung zoux dorngc nyei zuiz. Naaiv se Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv nyei waac. Nquaah wuov dauh yaac benx wuov norm la'bieiv. Ndaa^ni^en buatc laauc yaangh nyei sic. Maaih dauh domh mienh zuqc daaih nyei domh ga'naaiv. Meih mangc jienv wuov zanc, maaih norm la'bieiv, dongh maiv zeiz mienh nyei buoz zuqc cuotv daaih nyei la'bieiv, daaih mborqv wuov dauh ga'naaiv nyei zaux-benv, longc hlieqv caux nie zorpc jienv zoux nyei zaux-benv, mborqv huv nzengc. Hlieqv caux ba'naic nie, dongh siqv, nyaanh caux jiem yietc zungv huv muonc nzengc, ziouc hnangv nqaai gorng yiem mborqv mbiauh ciangv nyei cuqv maux, zuqc nziaaux buonc nzaanx nzengc, lorz maiv buatc yietc deix aqv. Mv baac daaih mborqv wuov dauh ga'naaiv wuov norm la'bieiv benx norm domh mbong yiem buangv lungh ndiev. Ndaa^ni^en da'2 zaang 34, 35 yiemc. Yiem wuov norm la'bieiv maaih siec bung. Da'cietv naaiv norm zaangc maiv zeiz kungx gorngv dunh yunh mv baac maaih eix leiz se nzoih nzengc. Maaih siec bung bun cing Giduc maaih nzoih cong-mengh. Yiem Siang-Ngaengc Waac gorngv taux Giduc se Tin-Hungh jaaix nyei cong-mengh caux hnyouv zoih, yaac gemh jienv yiem Giduc gu'nyuoz. Ko^lo^si da'2 zaang da'3 yiemc. Yaac bun Giduc zoux mbuo nyei cong-mengh. Tin-Hungh longc Giduc bun mbuo caux ninh horpc hnyouv. Da'yietv Ko^lin^to da'1 zaang 30 yiemc. Nduqc hnoi hnangv yie oix zorqv nqoi naaiv norm deic-bung zoux dorngc nyei zuiz. Ih zanc mbuo buatc hnangv naaiv aqv fai? Maiv gaengh. Mv baac hoz nqaang oix hnangv naaiv. Ziouv Yesu Giduc daaih nyei ziangh hoc nduqc hnoi hnangv ninh oix zorqv nqoi I^saa^laa^en nyei zuiz. Da'10 yiemc. Taux wuov hnoi ganh mienh oix heuc ganh mienh nyei juangc laangz mienh daaih zueiz jienv ninh nyei a'ngunc hmei caux ngongh nyorx ndiangx ga'ndiev. Naaiv se Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv nyei waac. Taux wuov hnoi eix leiz se Ziouv nyei hnoi. Ganh mienh oix heuc ganh mienh nyei juangc laangz mienh daaih zueiz jienv ninh nyei a'ngunc hmei caux ngongh nyorx ndiangx ga'ndiev. Eix leiz se wuov hnoi ninh mbuo oix njien-youh orn-lorqc nyei yiem, weic zuqc Ziouv Yesu Giduc daaih gunv lungh ndiev. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih dongh mbuo caux jienv hoqc hiuv nyei naaiv douc Ging-Sou. Ndaangc mbuo dingh njiec bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux yie mbuo. Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen benx dongh maaih lamh hnamv haic nyei nquaah daaih taux lungh ndiev mienh, weic saax mienh nyei maengc cing-nzengc. Ziouv aac, laengz zingh meih. Meih nyei en yietc liuz maiv goiv yienc bun taux sienx meih nyei mienh. Laengz zingh Ziouv, ih zanc yie mbuo dingh njiec. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv naaiv deix Ziouv nyei zien leiz. bun yie mbuo sienx wuonv taux Ziouv Yesu aengx daaih. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic guangc jienv ziangh hoc daaih muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台， Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.